Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi 9 Out. Annou war bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan nouvel tanto, Carlos Cafrine i kondann lavi prizon pour lanmor en pti fiy 3 an ki ti arive le 16 Me lannen pase. En prosesis ki'n ale pandan lannwit yer e zizman in rann tar ozordi bomaten. Gouvernman pe met an plas en mekanizm ki fer sir ki bann landrwa ki okip zanfan i annan serten standar dan lafason ki zot fer sa louvraz. Konsey Minis in aprouv lamannman dan Konstitisyon pour ki annan en dat fiks pour eleksyon Lasanble Nasyonal ek prezidansyel e pour zot ganny fer ansanm. Serten viktim leksplozyon CCCL le 7 Desanm i dir ki apre 8 mwan ki sa lensidan in arive, zot pe dousman repran malgre i difisil. Melissa Adelaide in ranport Lakoup Prezidan antan ki meyer etidyan Lakademi Tourizm pour 2024. Annou war bann detay sa bilten aprezan. En nouvel ki ozordi dominen par zizman ka mert kont Carlos Cafrine. E zisteman, nou zournalis Julio Moustache, ki'n ankour depi yer bomaten ziska milye lazournen ozordi, i dan stidyo avek nou pour plis detay dan sa ka. Julio. Wi, Marita, bonswar. Dan sa ka mert, Carlos Cafrine ki ozordi aze 27 an, in kondann lavi prizon apre ki senk parmi wit manm ziri in vwar li koupab pour lofans mert. La, sa in dan ka en pti fiy 3 an ki ti mor le 16 Me lannen pase, apre ki i ti raport lopital avek sa pti fiy li Cafrine, e dokter ti enform lapolis e servis sosyal ki paret i annan kek siny labi lo sa zanfan, e la Cafrine ti ganny arete. Yer, Sef Ziz Lakour Siprenm, Lonnie Govinden, in fer son soumisyon final. I ti adres ziri lo tou sa ki ladefans ek prosekisyon in dir sakenn dan zot soumisyon final. E in osi bezwen adres lalwa, sirtou lo lafason ki ziri pou bezwen aplik lalwa vizavi bann fe, e osi bann fe ki'n ganny met devan zot. En prosesis ki'n ale pandan lannwit an antye, e se tar bomaten ki ziri ti donn en desizyon dan sa ka mert. Apre premye zizman, senk koupab e trwa pa koupab, Sef Ziz Govinden ti demann bann manm ziri pour esey tonm lo en desizyon inanim la. E me pa ti leka, zot ti retourn avek menm desizyon ki ti ganny aksepte e santans pase lo Carlos Cafrine. The jury was not unanimous in their verdict, and I had asked them to retire for further consideration under section 269(1) of the Criminal Procedure Code. They have so retired and they are still unable to reach unanimity. I will accordingly, under section 269(2) of the Criminal Procedure Code, allow them to deliver a verdict, though not unanimous. So your verdict is accepted. Five jurors out of three finds the accused guilty of the charge of murder. On this majority verdict of guilty reached by the jury, I proceed to convict the accused Carlos Cafrine in this case of the charge of murder. I proceed to impose upon the convict the sentence which is imposable by law, which is one of life imprisonment. I advise the convict that he has a right to appeal against both conviction and sentence. Ladies and gentlemen of the jury, Mr. Foreman, I thank you for your kind services rendered to the system of justice of this country. Your sense of dedication and commitment to justice was palpable and exemplary in this case. You followed the case very closely and took notes, and relevant questions were asked by you. You remained focused on this job, notwithstanding the challenges such as medical problems and other personal and social issues that would have taken the focus of many away from this very important civic duty. You are a fine example of what selfless dedication to democracy is all about, and you should be commended. I wish you a good rest. I know you have not been able to sleep yesterday night, and you are still on your feet, and a blessed weekend to you. You are discharged from this case. Thank you. Apre sa zizman, nou'n apros bann avoka, me nou pa'n reisi ganny interview. Par kont, dan en dokiman, avoka prosekisyon Real Saint-Dor in eksprim lapresyasyon pour bann manm ziri, ki dir in asire i pa'n fasil pour sakrifye e dedye senk semenn zot lavi pour sa ka. Zot dir ki desizyon final manm ziri ki sa akize i koupab i ranforsi zot langazman pour fer bann ki komet bann tel lofans terib rann kont. E ki konman prosekiter, zot in egzekit zot devwar dapre meyer zot abilite pour ganny en kondanasyon kont sa akize, kot dan sa ka, Carlos Cafrine ti ganny ekoute dan en fason zis. In dir ki zot konnen ki desizyon final manm ziri pa pou fer retournen sa pti fiy 3 an, me zot swete ki a omwen anmenn serten rekonfor e lazistis pour fanmir e byenneme sa zanfan. E Julio, sa ka in enn san presedans, parey nou dir, sirtou an kantite letan ki'n pran pour rann zizman, e ou'n laba depi yer bomaten. Ki mannyer latmosfer in ete ankour yer swar, ou ki'n laba depi bomaten, tou lannwit, ziska ver milye lazournen ozordi? Latmosfer lo konmansman lazournen in plito kalm e in tant pour reste koumsa anndan lakour li menm. Antisipasyon in annan, in annan en pe manm fanmir tou le de kote ki'n vini detanzaot, i annan ki'n reste plis ki letan ki larestan. E tou le de sakenn fanmir ti pe ekspekte kekfwa lazistis i vin dan zot faver la. Me selman in reste kalm plizoumwen anndan kour. Akoz ou krwar petet in pran sa ta letan pour ganny en desizyon final? I toultan pran en serten nonm letan ki ou tant pour vwar i al tar dan lannwit oubyen vreman boner lot zour. Sa i akoz ki dan tou ka mert, dan tou ka, bann ziz i bezwen fer en soumisyon final. E dan ka mert i annan bokou, bokou, bokou detay ki sa ziz i pran letan pour li, e lefe ki ka mert i ganny swiv en kantite, i vin sa, me dan sa enn, i napa presedans, se ki i annan en kantite levidans ki'n ganny anmennen pour sey siport ka prosekisyon e son bann witness. E ziz in santi li vreman neseser ki i detay tou pti bout sa bann soumisyon ki zot in anmenn devan li, e pour fer bann manm ziri konpran. E zisteman, se sa ki'n pran bokou letan. E manm ziri ti'n fer en premye deliberasyon, e ziz ti fer zot retournen, e pour kapab ganny en desizyon ki inanim, petet dapre ou leksperyans, ki ou panse lo la? Inanim dan okenn lakour, sirtou Sesel, zot pou sey rod en desizyon inanim dan bann tel lensidan, akoz i montre pour dir vreman, la, sa ki zot pe dir, levidans in prouve pour dir swa sa dimoun i vreman koupab, or i vreman pa koupab. Dan bann tel lenstans ki ou pe rod en inanimite ki tou dimoun i vot menm parey. E la lenstans ki zot in vin 5 lo 3, ki zis en dimoun i sanz kote la, i kapab fer en gran diferans, ki ti kapab vin 4 lo 4 or 6 lo 2. E mon santi ki ziz in vwar li neseser ki i vreman demann zot pour rod sa. E si zot pa kapab ariv lo la, la, i vreman napa en swa, but aksepte sa mazorite. E zisteman, lalwa Sesel li, i aksepte mazorite, be inanimite, i tant pour prouve pour dir, be vreman, sa ka i lefe. E sa i en ka ki'n atrakte latansyon popilasyon preski an antye, e i annan ki'n dir ki'n ler pour fini, aret raport lo la, la ki ou lopinyon lo la? In annan en kantite lemosyon, lemosyon piblik lo sa ka, e sa i normal. I ti neseser osi. I en leokri pour ki bann keksoz i sanze dan sa pei. I malere ki en pti fiy 3 an in bezwen perdi son lavi, ki lepep pou koz lo tel size. Mon swete ki sa diskisyon i kontinyen, i pa aret ozordi, e solisyon i ganny trouve. Me an se ki konsern kouver sa ka, wi. Mwan osi mon emosyonnel, mwan osi mon imen, e mwan osi mon paran. Ou bezwen balans li, e osi lefe ki, konman en zournalis, nou annan sa rol pour zwe ki sa bann tel lenformasyon i ariv kot piblik, e piblik zisteman sa reaksyon, i pe montre ki zot pe tande e zot anvi en keksoz i ganny fer, e se sa enn bann louvraz primordyal en zournalis. E sa i fer uityenm ka mert ki ou swiv, Julio. Eski ou santi ki ou'n ganny afekte par bann levidans ki'n ganny prezante an kour, ouswa bann sitiasyon ki'n ganny rakonte? Mon pa pou dir zis afekte, mon pou dir lefe. I annan en lefe definitivman, i annan ki pozitiv, kot serten levidans i fer ou regard lavi dan en lot fason, ou war serten keksoz diferaman. E osi definitivman i annan bann lefe negatif konman en paran, zisteman sa enn ka, mon en paran e mon osi en zonm. Kot i annan sa bann balans kot dimoun i kapab dir, be zonm toultan nou pou ganny tor bann lenstans koumsa. E osi konman en papa, ou santi pour dir sa ti kapab ou zanfan osi. I annan sa lefe definitivman, me ou bezwen esey met tou sa la de kote e asiz dan milye e ziz keksoz parey pe ganny dir ankour, nothing more, nothing less, ou balans lo la. Ebyen, mersi Julio pour partisip ek nou lo nou plato ozordi swar dan nou nouvel. Mersi. E nou ava kontinyen avek lezot size dan nou bilten. Gouvernman pe met an plas en mekanizm pour fer sir ki bann landrwa ki okip zanfan i annan serten standar lo lafason ki zot fer zot louvraz. Vis Prezidan Ahmed Afif i dir ki avek lakantite problenm sosyal ki pe pase dan pei, gouvernman in vwar li ki enportan pour protez zanfan. I dir ki pou annan bann antite gouvernman ki pou travay ansanm lo en komite ki pou al formen pour ede adres sa bann ka. Ki mannyer nou protez zanfan, parski zanfan li pa kapab protez son lekor. Si i al lekol, i dan lanmen sa ansenyan. Si i al dan en daycare, i dan lanmen sa dimoun kot daycare. Si i pe ganny sipervize kot li avek en carer, dan lanmen sa carer. E dan tou sa bann sitiasyon, par ler, pa toultan, mon mazinen, i plito en minorite bann ka, me se bann posibilite kot zanfan i kapab, pa neseserman ganny abize, me ganny trete dan en fason ki pa akseptab pour en zanfan. Gouvernman i devret met an plas en mekanizm kot li i fer sir ki tou sa bann landrwa ki okip zanfan, zot annan serten standar dan lafason zot okip zanfan. Savedir standar, sa bann dimoun i annan formasyon, sa bann dimoun i ganny sirveye pour zot performans ek mannyer zot ete, e ki zot annan en rikord ki kler lo lafason zot tret zanfan. E si ou napa, ou pa zwenn sa bann kriter, i annan en komite entergouvernmantal ki pou zwenn e ki zot, zot kapab pran aksyon neseser pour dir, be nou pa satisfe avek en tel dimoun, e alor nou pa satisfe avek license sa landrwa ki pe anploy sa dimoun, parski i poz en danze pour bann zanfan. E mon krwar enn fwa nou'n etabli sa standar, tou dimoun i konnen, vwala ou standar, ou pa fer keksoz vin difisil pour tou dimoun anmenmtan. Me selman ou bezwen annan serten standar ki kler kot nou konnen pour dir bann zanfan i ganny proteze. An Septanm sa lannen, zot pou gazet bann regilasyon e zot in deza annan diskisyon avek tou bann akter prensipal, se bann daycare, bann landrwa, bann lekol, etsetera. E lentansyon se pour enplimant li an Zanvye 2025. Touzour pandan son rankont yer, Konsey Minis in osi aprouv en lamannman dan Konstitisyon. Parmi lezot lamannman, i propozisyon pour fer serten sanzman konsernan kan ki eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal i fer. Esansyelman, sa ki nou pe koz lo la, se annan en sistenm ki annan en dat fiks. Alor, si en pe parey Lanmerik ou pe dir, wi, tou dimoun pou konn byen davans ki dat eleksyon pou vini. Lo bann sirkonstans ki kapab sanz sa dat, i pou annan serten sirkonstans. Par egzanp, si dizon Prezidan i deside dan son term, i resign. Otomatikman, depi i resign, pou bezwen annan nouvo eleksyon. Sa i enn. Par egzanp, si Prezidan in ganny retire akoz move konportman. E i annan en prosedir pour retir en Prezidan pour move konportman. Ankor enn fwa, la i pou en lot sitiasyon kot pou bezwen annan nouvo eleksyon. Me selman i annan sirkonstans kot ou kapab annan en sitiasyon ki dat i reste, malgre ki sa Prezidan pa la. Par egzanp, si Prezidan i mor. La bann sirkonstans koumsa, ki pa ti'n prevwar, sa son Vis Prezidan i kapab kontinyen son term, oubyen i pa mor, me sa ki nou apel incapacitated, ganny dezabilite, kelkonk ki pa kapab fonksyonn normal konman en Prezidan, e sa i ganny prouve, alor la otomatikman sa Vis Prezidan i kontinyen sa term. Me Konstitisyon pe fer provizyon, si zanmen i pran labar dan term sa Prezidan, e si par azar i arive ki in fer plis ki de tyer sa term, ler li pran labar, sa i kont konman en term deza. Savedir pou reste li zis en term, si zanmen li debout ankor dan prosen eleksyon. Me si mwens ki de tyer, so, mon a donn ou en legzanp, dizon ki Prezidan i ganny en term 5 an. Dan son trwazyenm lannen, i pa kapab kontinyen pour rezon lasante oubyen in perdi son lavi malerezman, then sa Vis Prezidan pou reste li 2 an ki kapab servi. Sa i pa en tyer. Alor sa 2 an pa pou kont konman en term. Ou'n mansyonnen ki provizyon in ganny mete pour in case sa de eleksyon pa run ansanm pour Lasanble Nasyonal. Ki bann ka ki pou fer ki Lasanble Nasyonal son eleksyon pa fer ansanm avek pour Prezidan? Parey zot konnen, Lasanble Nasyonal i annan de sirkonstans ki term bann manm i kapab sanze. Par egzanp, enn se Prezidan i annan pouvwar dizourd Lasanble Nasyonal. E alor, si Prezidan i dizourd Lasanble Nasyonal, pou bezwen annan nouvo eleksyon. Dat fini sanze. Sa i enn. Dezyenm, se Lasanble Nasyonal, lo li menm, i kapab pas en rezolisyon pour dizourd Lasanble, si zot annan ase vot. Bann manm i deside, zot dizourd Lasanble Nasyonal. E si sa i arive, otomatikman, e Prezidan li pa kapab fer nanryen. Parski bann manm in deside zot pe dizourd e zot anvi nouvo eleksyon. E alor sa de sirkonstans, dat i kapab sanze. Selman otan ki nou kapab, nou ti a prefere ki bann dat i ariv ansanm. Pour rezon lekonomi, ler ou fer eleksyon, dimoun i vot en sel, tou resours i ganny mete en sel, ou fer lekonomi lo resours. Ti osi annan sa bout lo sanzman non, designated minister to principal minister osi tou. Sa i zis en keksoz ki nou krwar i fer sans pour apel li en principal minister olye en designated minister. I paret pli byen, i paret pli byen konman en principal minister, parski ou pa konnen ki savedir en designated minister. Designated minister ti la dan lepok, ti ganny mete dan lepok kot ti napa en vis prezidan. E vis prezidan, son pos ti ganny entrodwir an 98. E alor ti annan sa ki apel en designated minister avan. Me prezan nou santi, vi ki petet i pa apropriye pour apel li designated, i petet pli byen pour apel li konman, i parey en minis ki pli senior, so it's principal minister. Touris Italyen ki'n vizit Sesel 21 fwa pandan sa dernyen 15 an, in fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Ramkalawan State House bomaten. Sa i Adriano Fornara ki ti akonpannyen avek son madanm e son de garson. I fer premye fwa ki sa kliyan i ganny sans rankontre Prezidan Larepiblik e in dir ki sa i en kado pour li. Sa fanmir i bann kliyan lotel DoubleTree Allamanda. Manager sa lotel, Doreen de Letourdi, ti akonpanny Msye Adriano Fornara lo sa vizit, ansanm avek Minis pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, e Sekreter Prensipal pour Tourism, Madanm Sherin Francis. Msye Fornara in dir ki i travay pour li retourn Sesel sak lannen ansanm avek son fanmir. E i annan bokou zanmi isi. Parfwa, zot vin de fwa par an, an Out, kot zot reste pour anviron 3 semenn, e pour Nwel, 7 a 10 zour. I told to the president, Seychelles became my first home. I like all in Seychelles, all the people, the place, the sea, the Creole food. So I prefer spending my time in this island, and every year we come back. I speak with the president to my job, my family, because I come to Seychelles, and I'm very grateful for know the president. Yeah. So the time with the president is special for me. Bon, pour nou, i en privilez, nou kontan la, nou war nou bann kliyan i retournen, e mon pou dir pa zis Msye Adriano, nou, sa lannen nou ganny kantite ankor bann kliyan ki repeat, me selman li la, pour le moman, ki depi ler mon la Alamanda, ki nou vwar pour dir toulezan i vini, e parey in dir, parfwa de fwa dan en lannen. So, nou vreman, vreman happy, e nou fer nou mye pour nou kapab montre zot pour dir nou value zot, e donn zot en pti pe plis atansyon, en pti pe plis care, ki zot kontinyen vini. Se sa nou lentansyon, se ki zot kontinyen vini. Li kontakte mwan direk li. E son rate, menm ki nou donn li parey bann family rate, i vin en fanmir. Par egzanp, yer swar, nou ti anmenn li Canopy, ti fer en whole day Canopy, en nouvo lotel, i gran, nou ti anvi war something different. E sa ki ti gou kot Canopy, zot in byen resevwar li osi laba. E yer swar, ti envit nou pour en dinen, ti fer dinen lo lans. E mwan menm, mwan, mon ti parey en touris, konmsi lo en lans pour li ti en gran, gran keksoz. I fer zot konpran pour dir pa fasil pour li ganny dinen parey. So, i vreman kontan. I en gran keksoz, non? I vedir ke kekpar, sa pei i annan keksoz ki bon, ki pe ofer, konnen? En kantite letan nou koz nou bann issues ki nou annan. E se vre, nou annan en kantite issue dan nou pei, dan sa lendistri touris. Konnen, nou koz lo pri, valer pour larzan, nivo servis, lapropte, lisyen eran, nou koz lo voler ki kas lasanm lotel ouswa loto. Ler mon war bann dimoun koumsa ki kontinyen vini, i donn nou en lankourazman. I ed Sesel dan plizyer fason. Konnen sak viziter ki vin isi, i kout nou larzan pour nou ganny li pour vini. Me ler ou annan ki deza adopte Sesel, e toulezan ler i pe plan son vwayaz, i mazin Sesel, i vedir ki sa larzan ki nou ti pou depanse pour anmenn li, nou kapab servi al rod en lot dimoun, si pa dan menm pei, en lot landrwa. E nou, nou kontan. Mon krwar Sesel, nou annan en pe travay pour nou fer, pour nou lev nou nivo, sa ki nou apel nou bann repeat visitors. Nou estimen ki apepre 12%. I ankor tro ba. E bann dimoun parey, mon krwar nou bezwen kontinyen travay plis, fer zot ankouraze pour vin Sesel. E pour sa ki kot tourism, nou'n met an plas en progranm pour nou rekonpans sa bann dimoun ki swazir Sesel konman zot destinasyon pour vakans. E nou espere ki sa i ava atir bokou plis pour vini. Sa fidelite ki zot annan pour sa pei. Setyenm edisyon aktivite Hug in a Mug in fer apremidi. Bi sa aktivite se pour montre gratitid e lapresyasyon pour lakominote pli aze e kontribisyon ki zot in fer dan lasosyete. Se First Lady Linda Ramkalawan ki'n organiz sa aktivite atraver Minister pour Lazenes, Spor e Lafanmir. Sa ti fer kot Family House Bel Eau. Dan en latmosfer byen zwaye e trankil, en group dimoun aze in byen amize ansanm. Sa aktivite i form parti Hug in a Mug ki First Lady Linda Ramkalawan i organize. Lo komansman, i ti pou zis bann ansyen ners e ansenyan ki'n pran son retret, me la, i pou enkli tou dimoun ki ti'n pran son retret e bann dimoun ki pe travay dan en servis pour bokou letan. First Lady Linda Ramkalawan i dir ki sa aktivite i pou remersi zot pour zot kontribisyon dan lasosyete. Sa bann group pou enkli osi bann dimoun ki'n travay dan prive ki'n fer bann long letan servis. Akoz nou santi pour dir tou dimoun i kontribye dan en fason ou en lot dan batir en nasyon. So, i enportan ki nou dir mersi pour sa bann dimoun ki'n devoue zot letan, zot devosyon, ki'n deservi pei, deservi nou, e fer nou vin sa ki nou ete ozordi, ou vin fer Sesel vin sa ki i ete ozordi. Konmela nou'n enkli karaoke ki zot byen kontan sante. Normalman nou demann zot kwa ki zot ti a kontan nou enkli. Dan lepase nou'n annan dimoun ki'n resit poem, ki'n sant romans. So, i tou depan ki zot lentere, ki zot ti a kontan fer, e avek letan, nou ava enkli bann keksoz ki zot, zot kontan fer. Bann envite in osi ganny sa loportinite pour sosyalize avek lezot e zwenn avek zot ansyen koleg ki zot in travay avek e retabli sa lanmitye ki zot ti annan avan. Mon'n fer 43 an dan lansennyman Sesel. Mon'n ganny plizyer lokazyon, nou'n al etidye deor. Epi mon'n pran mon retret 2010. E mon byen kontan mon pou partisip isi. Pour mwan, ankor enn fwa, ganny sans pour mwan zwenn lezot dimoun, menm ki pa dan menm field ki mwan, ledikasyon, bann nurse e lezot osi. E First Lady osi, en bon lide ki met tou sa bann dimoun ansanm pour zot rekonesan, i osi rekonesan anver nou e pour dir nou mersi pour sa ki nou'n fer pour lakominote e pour Sesel. Mon vwar li tre byen. Ou fer konesans avek tou lot dimoun ki ou zwenn la dan sa pti levennman. E mon byen kontan. Premye fwa mon vin parmi lezot. Pandan 47 an, mon'n teach all along, mon pa'n sanz louvraz. 10 an pase, mon'n retired. Annefe, mon'n toultan kontan ansennye. E zanfan ti mon pasyon. Mon parkour lavi, mon'n konmans li a laz 16 an. Mon'n fer preski Lerop antye as executive chef. E dan Sesel, mon'n executive chef preski tou lotel, Mahe Beach, Equator, Barbaron, Paradise Inn, executive chef stroke food and beverage manager. Now, dan biznes avek mon garson Eddie. Se leker, ou konnen, parey letan ou'n konmans li byen zenn. Apre, i reste anndan ou. Ou konnen, menm mon kapab asize trankil, me mon pa kapab. Toultan fodre mon bouze. First Lady Linda Ramkalawan i swete ki sa bann dimoun i touzour reste an kontak antre zot e antisipe pour fer prosen aktivite Hug in a Mug byento. E 8 mwan apre leksplozyon kot CCCL, zabitan Cascade i ankor pe eseye pour fer zot lavi retourn normal. Serten i vwar serten lalimyer avek zot lakaz ki'n swa fini aranze ou konmans rekonstri, me lezot i dir sitiasyon i ankor preski menm parey, oubyen led ki zot pe gannyen pa ase. Nou lekip ti fer en pti letour dan rezyon Petit Paris sa semenn. Depite Sef Egzekitif Lazans Enfrastriktir, Keith Arnephy, ti akonpanny nou dan sa vizit. Nou ti konmans vizit dan Parson Estate, Petit Paris, kot detrwa fanmir ki'n ganny afekte avek leksplozyon 7 Desanm ki'n koz bokou domaz. Annette Naya i enn parmi sa bann viktim ki reste dan Parson Estate, pa lwen avek CCCL. Madanm Naya i osi Vice Chairman Lasosyasyon bann viktim lensidan 7 Desanm. I eksplik nou sitiasyon kot li. Ou a degen ankor ladan. Tousala in kase, sa mon bezwen al refer, parski mon pa konnen si pou marse. Led finansyer ki nou'n gannyen, zot ti demann nou fer nou kotasyon, nou ti fer, OK? E parey mwan, mon pa pe kraze, mon pa ganny 1 milyon, mwan, mon ganny dapre mon kotasyon. Sa ki zot pe ofer nou, nou fer slidings, nou fer twatir, nou fer wiring. Me selman apard sa, zot pa antre dan nanryen ankor, sa 25 mil nou ti gannyen lo komansman, ki mon'n servi plis dan miray, e la prezan mwan, mon pe war mon pou survive tou sa ki'n arive anndan. Nou ankor pe strive pou penn anndan partou, e anndan mon napa preski nanryen ki mon kapab retrieve. La sa bout anler kot mon annan senk lasanm ki ti ganny andomaze konpletman par leksplozyon. Pa lwen akote, nou rankontre Madanm Noela Gappy. I dir kot li lakaz in fini rearanze e i satisfe avek travay ki'n fer. Letan mon'n fer mon laplikasyon e tou keksoz, in pran mwan apepre 2 semenn ki zot in come back. Ler i dir ou le 1 Fevriye, mon larzan in fini antre dan mon kont. Kontrakter in pran less than 4 months ki'n travay lo mon lakaz, e in travay lo tou mon bann partisyon ki'n ganny andomaze, e in rann mwan mon lakaz konplet apenn 3 mwan. Ou satisfe avek travay? Mon pou tir mon sapo avek kontrakter, in fer en tre bon travay e mon dir mersi. La pour le moman, zanmen keksoz i fini kot lakour. I annan keksoz ki nou pe upgrade, nou pe aranze, nou pe fer li lo nou menm. Sa en keksoz ki in arive premye fwa dan Sesel. Byensir, nou tou nou pou ganny tromatize, me nou pa pou kapab tromatiz antye nou lavi. Me pour premye letan, mwan mon'n ganny andomaze, mon msye, nou'n al ganny pwen zegwi. Zanfan pa'n tromatize, zot in viv zot lavi normal. E zis ki mwan mon problenm se ki depi le 7, tou mon bann zanfan ti bezwen evakye landrwa. E letan mon msye in admit lopital this month, enn in retournen pour li akonpanny mwan. Nou answit ariv kot lakour Madanm Elvina Sari, 82 an, tre emosyonnel, 8 mwan apre sa leksplozyon. Zis mon dir, a wi Senyer, ou pe pran ou ser ou, sov mwan. A wi, enkrwayab, pa pou sorti dan mon lespri, a. ditou. Pour note ki avan sa leksplozyon, lakaz Madanm Assari ti an tol ek dibwa, e swivan sa destriksyon, in profite refer son lakaz avek blok. Kontrakter ti fer kotasyon, ti anvoy kot SIA. Ler zot ti'n vin aroz mon lakaz. Vi ki prezan zot ti'n fini, nou prezan nou bezwen netwaye partou. Pour kapab tir en pe sa bann lapousyer eksplozif, i gat mon tiles partou. Mon satisfe. Si la, napa okenn lapli ki pe koul lo mwan. Mon annan mon dormi, mon annan mon lakwizin, mon saldeben, mon satisfe. Mon bezwen vin antre dan mon lakaz ler i fini akoz gouvernman ki pe peye laba kot mon ete. Sak fwa mon vin la, la mon a dir sa, Bondye ki anler ki vey nou. Kanta Madanm Christina Gappy, son lakaz ki ti'n ganny kondannen, in aprezan rekonstri, kot in osi azout en letaz. Sa avek led son lasirans. An se moman nou lakaz pe al ase byen. Nou kapab dir 70% konplet. I fer 5 mwan depi ler sa lakaz pe fer. Selman nou ganny led ase vit avek SIA, plis mon lasirans, akoz nou, nou ti annan nou lasirans nou. E SACOS in donn mwan tou mon lasirans ki nou ti'n peye konmsi ki nou ti'n mete, in refund mwan tou. Mon remersi gouvernman pour kapab ed mwan get sa lakaz ki mon'n gannyen. Mon ti napa en lakaz koumsa avan mwan. Mon lakaz ti en lot fason, mon ti napa letaz tou. La ozordi zour mon'n kapab met en lakaz letaz e trwa lasanm. Terry Laporte i donn son lopinyon lo led ki'n gannyen pandan sa 8 mwan. Mwan, mon war keksoz pa pe mars ditou, tou keksoz ankor parey menm. Mwan, mon'n ganny ede 30 000 roupi pour aranz mon de, be la mon get pri materyo, mon al gete 30 000 roupi pa vo ni pour konmans mon de avek pour repare. Konpran mwan? Mon pa war nanryen avanse devan mwan. Mon war tou de ankor parey menm. Ou ti'n gannyen sa 25 000 ou? 25 000 mon ti gannyen, wi. Sa i ti dir Desanm pour nou tenir nou lekor, manrmay ganny en pti deal, bann zafer, bann dibwa aranz lakaz avek zot. Petit Paris, en pti pe pli anler, nou ti zwenn Madanm Clarisse Marengo. Mon lakaz in vreman ganny bokou domaz, andomaze, depi twatir, elektrik, konmsi an zeneral antye. E kot nou'n bezwen fer bokou bann reparasyon, depi konmansman twatir, plafon, wiring, sliding window, etcetera. Menm tiles dan lakaz. Mon ti'n ganny en pti zafer avek lasirans, me pa en gran keksoz, pa'n kapab fer nanryen. Me selman letan mon'n ganny lasistans avek SIA, a ki mon'n gannyen, mon'n nobou kapab servi pour kouver laplipar bann keksoz. Konmsi letan mon pou dir an gro, mon'n fini, konmsi in kouver mon bann reparasyon ki mon ti kapab annan ek mon lakaz. E mon byen satisfe akoz bokou dimoun zot menm zot en pti pe enpresyonnen letan zot pase, zot get sa bann mannyer i ete, ou konnen, mon vreman satisfe an gro. Ou pa'n war sans pour al montre ou mekontantman kot CCCL dan protestasyon? Anyway, mon pa pou dir mon pa'n war sans mwan. Lo kote CCCL, konmsi mon, sa ki mon pou dir, parey mwan, mon'n ganny lezot domaz parey nou'n ganny kouver konsernan nou lakaz. Me selman parey nou bann pake, sa pa ladan, bann domaz ki nou'n gannyen nou menm parey mwan, mon dan sablo, mon'n kas mon ledwa, medikaman kot mon'n war mon bezwen dan koze dokter, konmsi mon pa'n ale mwan, me selman mon krwar zot merit konmsi donn nou en konpansasyon, akoz menm parey mon get mon pti zanfan, in ganny afekte bokou kot in bezwen al sivre sikolog, konmsi zot merit get dan bann sitiasyon lo sa bout, vreman. Pour note ki pandan sa vizit, pa tou dimoun ki ti pare pour nou filmen zot lakour, e lefet ki nou ti al pandan lazournen, ti osi annan bann dimoun ki pa ti la. I osi annan serten viktim ki'n dir zot pankor ganny asiste e pe viv dan serten kondisyon deplorab, ki nou'n kontakte pour vwar zot kondisyon, me ki'n dir ki zot pa pou koze e zot anvoy nou lezot landrwa. E Depite Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir, eskize, Keith Hanfi, i dir ki ziska apepre 200 peyman ki relye direkteman avek reparasyon lakaz bann endividi in fini ganny fer, e sa 200 ka in ariv lavaler anviron 32.4 milyon roupi. I dir zot ankor pe resevwar nouvo kotasyon pour bann travay ki bezwen fer e ki gouvernman i reste angaze pour kontinyen asiste bann dimoun. Ozordi mon kapab zis konfirmen pour dir bann kes sipor teknik pour bann reparasyon lakaz Cascade i plizoumwen anba kontrol. Nou ankor pe resevwar nouvo kotasyon toulezour. E an mwayenn nou pe ganny senk nouvo tou le semenn still. E sa nou pe, as and when nou gannyen, nou bann zofisye i vizit bann teren, i basically quantify sa bann travay e kalifye pour dir bann travay i reflekte levennman le 7 Desanm, e apre bann dimoun i ganny kriye pour fer zot bann pti laranzman. I annan bann dimoun, bann fanmir ki dir ki sa larzan in sifi pour zot konplet sa renovasyon, sa reparasyon zot lakaz. I annan ki pe dir ki pa ase. I annan ki dir ki zot lasirans in ed zot en pti pe. E menm i annan ki pe dir, me zot larzan lasirans pa sipoze pas ladan. Parey zot kapab konnen, tou bann travay evalyasyon ki nou'n fer, nou fer baze lo en kotasyon ki bann dimoun in provide sorti kot en kontrakter ki zot konfortab avek, en dimoun ki zot annan trust ladan, en. So, baze lo sa, sa in ganny regarde, e once ki nou sertifye pour dir sa bann travay i relye avek sa teren, sa lakaz prensipalman, nou fer neseser pour nou kouver sa depans, en. Byensir, i annan en serten eleman negosyasyon ki arive, akoz at the end of the day, nou bezwen fer sir pour dir bann dimoun pe ganny valer pour larzan ki pe ganny met dan sa proze. E anmenmtan, nou osi pe zet en lizye lo sa larzan ki'n ganny entrusted avek nou pour nou fer sir sa larzan ki avek nou i last en pti pe pli lwen. Eski tou dimoun ki'n vin kot zot, kot SIA, pe ganny ede, e zot pa'n kit personn, ouswa fer faver okenn personn? Tou dimoun ki'n raporte zot case in ganny evalye, e dan lamazorite ka, bann case in ganny trete. I annan bann dimoun ki ti annan lasirans, par egzanp, ki'n kapab kouver zot full depans. Evidaman, dan sa bann lenstans, nou konstate pour dir sa dimoun in fini ganny sipor, e sa larzan i ganny servi pour ed en lot dimoun. Me selman tou dimoun ki'n ganny raporte, tou case ki'n ganny kalifye as genuine, e tou case i genuine. Napa bann case ki'n vini ki nou santi ti napa pwa. Bann ka in ganny asiste e ankor pe ganny asiste ozordi. Savedir si i annan okenn dimoun ki santi zot in ganny manke dan tou sa bann prosedir, pa bezwen ezite, kontakte zot lotorite distrik e vin devan avek zot bann lenformasyon. Nou a gete ki fason nou kapab fer pour nou kapab atrap zot lanmen e gid zot tou sa prosedir. E Lasosyasyon Bann Viktim lo son kote in dir zot ankor pe zwenn dan Zedi pour kontinyen zot bann diskisyon e ki la zot in anrezistre zot koman en komite legal. Vice Chairman Lasosyasyon Bann Viktim, Annette Naya, i dir ziska prezan zot annan anviron 400 viktim dan zot group. Nou ekout lavwa nou bann viktim ki zot dir nou. Me selman parey la bann ka ki'n arive, viktim i krwar parler zot pa tann nou, zot krwar nou pa pe travay. Oke? Nou pa al kot sak viktim endividyel, ler nou kontakte zot, nou kontakte zot dan en group ki nou ti formen sa group. E nou preski anrezistre tou nou bann viktim ki nou kapab hands-on konmsi koze. Me zot esper bann larepons sorti kot nou. Zot pa vin endividyel kot tou dimoun, me nou pase, nou vizit nou bann dimoun ki malad, nou vizit nou bann lezot dimoun ki annan okenn issue, nou welcome, nou pas kot zot. E ler nou fer sa dan Sanmdi menm, dan nou letan pour nou, as en pti group. Nou fer pour donn en pe sipor moral. Akoz nou osi nou dan menm soulye, nou osi nou dan menm sitiasyon. Nou osi nou pa santi nou byen ziska prezan, nou ankor pe sey strive to go through. Me selman parey nou pe dir la, nou pe esper desizyon la, zot osi zot pe fer zot protest laba, pour nou sa i oke. Selman pour nou, nou pe reste nou trankil, nou pe go avek sa ki nou pe ganny dir, nou pe al avek, konmsi avek laroul ler i ale. E la, ler apre sa nou ava gete ki desizyon. Si fodre prezan nou fer lanmen move, nou osi nou pou fer lanmen move. Akoz in the end nou anvi war keksoz pour nou viktim, akoz nou still bezwen led, nou still bezwen kantite sipor, sakenn i dan son fason. Parey ou pou fer letour pou vwar la, sak group, sak lakaz la, i dan diferan sitiasyon. Pa nou tou ki parey, kanmarad. Mon pa kapab dir ou pour mwan i oke, sa dimoun laba pa kapab dir ou, i annan pou dir ou pour li in oke, i annan pou dir ou pour li nanryen, preski nanryen pa pe ganny fer, menm ki i pe met son sa devan. Oke, parey mwan menm, mon eksprim mon lopinyon kot mwan, mwan osi mon ankor still bezwen ed. Selman i pa sa ed ek lakaz, i sa ed pour mon kapab antre. Konpran? Akoz i depan gravite sak dimoun ki zot lakaz in gannyen, e i depan kondisyon ki sak dimoun son lakaz in ganny repare, i annan ki still bezwen refer reparasyon. Konpran? E sa nou les zot, akoz sa, si avek bann lezot lorganizasyon ki deal avek nou pa dan sa domenn, me nou, nou pe deal dan domenn kot pour pli tar bann rezilta pour ed bann dimoun, bann konpansasyon, bann time zot anmas tou zot levidans, anmas tou keksoz, anytime nou pou bezwen, i ava la pour nou siport zot. Eski i annan bann viktim ki pe dir pour dir zot ankor pa'n zanmen ganny asiste, zot pa pe ganny asiste ditou, i annan ki pe dormi deor, i annan ki pe dormi dan lapli, i annan ki dormi lo karton, eski i annan bann viktim ki'n fer sorti sa bann keksoz? Well, dan group viktim li menm, napa ki'n call nou personally pour vin dir nou i pe dormi lo karton, i pe dormi deor. OK, me selman, parey nou war lo televizyon, sakenn i eksprim son lopinyon. Akoz nou pa pou ariv endividyelman kot tou sa bann dimoun pour nou konnen. Nou pa kapab dir wi vre, i pa vre. Konpran? Prezan nou kit sa pour bann dimoun lotorite pour vizite, pour vwar. Savedir si zot voice out nou tande i annan, definitively zot kriy nou, Miss Annette dan group vin get mwan tel bor, nou pou willing pour nou vin get zot. Melissa Adelaide i meyer etidyan Lakademi Tourizm pour lannen 2024. Vis Prezidan Ahmed Afif ti prezant li avek lakoup Prezidan pandan en seremoni ki'n fer apremidi kot ICCS. I ti parmi 192 etidyan ki'n resevwar zot sertifika. Melissa in etidye pour 2 an kot Lakademi Tourizm pour en sertifika avanse dan preparasyon manze e lar kiliner. I dir ki i ti annan en swa ant teknolozi kominikasyon lenformasyon, me i ti swazir Lakademi Tourizm akoz i annan en pasyon pour lakwizin. Ler mon ti antre STA, i pa ti mon premye fwa actually. Mon ti dir zot koumsa pour dir mon pou gete si mon kontan, si non apre semenn mon ti pou drop out, mon ti pou al dan lekol. Mon war mon kontinyelman reste, mon pas dan bokou aktivite, mon grandi vreman dan lekol, ler mon ti vini, mon ti en pti nanryen ditou, e mon war mon aktyelman grandi ozordi avek mon bann lecturers, bann course achievement ki mon'n fer, konmsi mon'n vreman grandi, mon kapab dir ou. Kwa ki ou panse in ed ou pour ou kapab reste fini sa 2 an e la menm ganny lakoup Prezidan ozordi? Bon, premyerman, mon kontan. Mon'n devlop sa lanmour pour lakwizin, i mon pasyon, mon kapab dir ou, mon kapab fer li ladan. Apre, mon dir Bondye menm, mon demann li sa gidans, sa kouraz, mon bann etidyan osi tou, so parey, lakoup ozordi pa zis pour mwan, i pour mon paran, pour mon fanmir, pour bann dimoun ki la dan mon kote, pour mon laklas espesyalman, ki zot in toultan dan mon kote, zot in siport mwan, pour dir mwan, Melissa, ale, fer li, annan letan ki mon pa anvi patisipe, Melissa, ale, ou fer li, a ou. Kote ou war ou dan 5 an? Dan 5 an, mon ti fer mon konpetisyon pour mon al reprezant Sesel dan Young Chef Olympiad. Mon ganny mon sans, mon ti fer mon premye internal competition, mon pa ti pas. Lannen pase, mon ti sey ankor en kou, mon ti gannyen, mon ti ale, mon ti prezant Sesel India. E ler mon ale, mon ganny exposure avek lezot manrmay mon laz ki kantite skill zot gannyen, prezan mon dir, be, mwan osi, mon ti a kontan al lekol deor, pour mon kapab ganny sa kalite skill, pour plating, kwi manze, yes, so mon war mon pou al lekol ankor deor, e apre mon retourn Sesel, yes, pour kekfwa ouver restoran. Nou pou annan en reportaz detaye lo sa size dan en prosen bilten. 25enm edisyon Festival Lazenes in lanse en pti pe letan pase kot Victoria Gymnasium. Tenm ki'n swazir pour sa lannen i pozitivite toulezour. Bann aktivite pou ale ziska Dimans prosen, le 18 Out. Pandan sa 10 zour, pou annan plizyer aktivite pour bann zenn, diferan talan partisip ladan. Pou annan en reportaz lo sa size dan nou bilten demen. Vwala, nouvel an bref in anmenn nou alafen nou bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Vitana pou prezant ou avek nouvel sport dan ankor en pti moman. Bonswar.